le ali ie le atuai, le fai mea e mawhai, au ngā luenga e le lei, mātou te o fōhai, e o mai upa, atunu e foia te oe aua loma lo file e mu ua wha atu ina mai. Le tupu o le aupa ia, le tupu e o lai, e tonu ua mausali, o au meana e whai, e o mai matunu atunu e foia tea oe aua lo file e mu ua wha atu ina mai o aisena tele matau ilo matau tia olo suafa ye o vae o aisele vivi e o mai atunu e foia te oe aua lo mano file e mu ua wha atu ina mai. Ia lava oe lo mātou tuma ile nei vaenga o le afiafi, le atua pa ia, le atua mamana, ma le atua silisi ese. Le tama le alo, ma le nganga pa ia. Ia tuma watu ia te oe lo lava vi inga. Hallelujah nei ia oe le whaambau, mātou whaaftai, ana ua maua nei vaenga o le afiafi. Ila uta ita inga maluti anga ia te i mātou wauria fiafia ma iele nei afiafi. Ia mātou wala ulau fio, son mai maangana lei mai lau fio, pa mai lau fio i mea umalau. Hallelujah, angana lei mai oelo mātou to mātou wala ulu mātou fason nei afiafi, mātou te mo mia oe. Angana lei mai oe iei umea ilo uvi inga. Hallelujah, no oe Yesu mātou te ole mawala awai. Amene ma. Ia whatalo fasio tātou. Ainga talo whaatu ile. Ainga o le whaatu atua, talo whaatu fui Samoa le atunu upele. Ia le atua i mea umalamu tātou mou fo il nei a fiafi whaamanu ianga le atua ina o mawai atu fo il nei aso. Hallelujah. I whaamanu ianga le atua, te lo fo i wanga i mai nisi mai ngā luenga o nisi fo i wa. Anga i atu e amatalia ngā luenga nei a fiafi se i alu wai ma le pō. Whaamunu i atu le atua i ate utou i o tā ngā luenga o me umai peo ne whenga i ai nei a fiafi. Anga leifo i le atua i le ainga o le whatotua i peo na mafuta ai. Ma i whaamanu i anga o le nei tu aso i a vi i a le ali. Hallelujah, tato i ai le upo le atua i nei vaenga o le aso vi i a le ali. Praise God, ia. O le tusi asa tatou whaita wai ana nafi tatou o mai ai ma tatou whalongolongo. Hallelujah, ile tau mawhai o Yesu e whaelo atu le mamanu ma le sisili ese o le atua.
ia e ese ale me whasanganga ia ili moto o tangata. Haleluia, pe on tātou whalongolongo, whame ia e pe winga ole. Lato whinau me o lato o whanau a pero amu. Ia e vai atu ia. Haleluia, ia Yesu ia te ilato ia ana uto o whanau a pero amu e tau te amio lei. Ia le tau te muna e whasioti a te au mea o matau te whio mei. Ia vi ele tātou whalongo atu li tala Yesu umale whai ungo tu silia. Le mana ia i o le talanoa atua Yesu e whaisi whate ia i o le. Whaisi whate ia o le toa tele ma le moto tangata ma i lato umana whalongolongo. Ua le mawasi tonu i o lato mawhawhau ona o awhionga pa ia le atua. Aleluia. Mai le whasu lima. Awa unei tau tele tali tonu mai i a tea. O wa o te whai atu. O wa o te whai atu le upumoni. O le fasu lima fai upo le mata upo e valu a le wele fasu lima fasu wono. O Yesu o tau na te whailo mai sa uanga sala. A fai foi o te tautala i le mea moni, pese a le mea tau te le tali tonu mai ai atia. Wala lapti tiro talo ana lato o mafuta ma ba ai tangata ingo ia Yesu ma ana tala e fai. E mua mai nganu e ngā. O mea umai whaia i Yesu. Aile i talano atu i Yesu, aile i whaelo atu i Yesu, inisi polo kalame tele o le malo le atua. A wana atu i roa ngai o inga ma whaatinonga e whaia i Yesu. Mea umai peo na i ele wha amaro ruina o i lato o e mamai. Mea umalawa e peo o i lato o e tuturi te moni. O a mea umalawa e peo o na mo mia tangata. Ale lupalato wa aile matautia. Male o fofongi o Yesu, le lau fatu Yesu. E tauntou tali tonu mai ata wai tau. Ato tauntau mai sis whailo mai sis o tu sa uanga sala pose. Haleluia. Le ubina mai la uali le fafine fa le anga sala fatu Yesu ale istia. Ale sis o tu le isanga sala. E ana tongi le sanama. Ala wo ele i faia se nganu wenga le fafine le pe fasiotia le fine wa tu la fono a ba ai u fa pe. Tongi le mai o tia. Tau ai ima. Lau tu e fo iatu. Inga tanga sala, au tanga sala. So tanga e whanau mo le tino o tanga sala. Hallelujah. Ke riso olo o iei ke riso. Hallelujah. Mele tanu mia ai ke riso i tungu mau. Maliu ma tanu mia i tungu mau. Tanu mia ia. Tūlanga ia hiloa e tangata e tauna tanu mia le tino e le au ngārti. A o le anganga. Fatula e le tangata fau. Pea na fatula ia ma incho e tu Yesu. I ia lele. Fasu mo le fitu. O le mai le atua e whaalongo ia fionga le atua. O le mea le atou te le whaalongo ai. A wae le mai le atua. E le mai le atua outou. Aleluia. Ia. Silvana ia e faisina sawa te lema faisina ma tautia fo i o lea urua i le fo i fetalainga i Yesu a. O le mai le atua. E whalongo to e whafunga mai. O le mai le atua e whalongo ia fionga le atua. A tatou ilo i tatou le whanau o le atua, tatou te matua whalongo i le si ufafonga whetala i mai o le atua. Hallelujah. Ina i tatou i le o langa wha le atua. E wina o le tino. A o tatou wala au i le atua o i tatou o tangata ngasala, tatou te le mawhaia semea. Tatou te lia i Yesu e whai mali i mawhaola. Pulu na wina ia wina mai le nganga pa ia e taita ina o e taita ina. Ona taba ia leo stangata mata mo fie i lo so i fua mla uola. Tatou te fitai ia i mati ngalanga o lalolangi ne o lalolangi whaingata. O le tino ai o tino e fitai ia i ma mea whaingata ma mea aia. A ua whaata atia e le nganga pa ia le file mu ia te o ia te umai tatou uma e ala ia Yesu Keriso. Ele se me fa popole ina i tatou.
Le se me tātou te atu atu wale le anono a i o fita uli mo whainga tau fotu wa ima. Ai tātou te atili e ono tātou whaftai ta mai i whawhita u. Whaftai ta mai le anono a i o fita mo whainga tau lo mātou wasai. Mātou te le mawhaia se mea a o oe toa tasi. Whapena sa o Yesu, whapena le winga le o le sa o Yesu. Una tali mai lea, o le mai lea tua, e whalongo ia i a fionga lea tua. O le mea lea tau te le whalongo ai, au wa e le mai lea tua, o tau so stangata e le mai lea tua, e le whalongo i. Ma mau ia, o nona tau unga o le o ti, ma se oli ma le pafi. Tangata e le whalongo i a fionga lea tua. E tata anua lona o langa. E le, ioe, tata noa leo langa e le aise alu e whasoa isi tangata pe whaise me leise a inga pole ase whapena. O mai teimini e tata noa leo langa. To i lalo leo langa. Mi ia leli. Mi ia leli. E tato whafta i lea tu lo. Whaso mo le iwa. A whaso mo le vada. Ona tali mai lea o iutai o whapea mai iatia. E le ua tonu ea la mato upu. O le Samaria oe, o loo iate oe fo ile te mondi. O whalong, a fo i o le Samaria la mo whala unga le Samaria i tonu o farsa. Pea, ele fea bea ia mea i uta ia mo Samaria. A le o sau Samaria la unga i tonu o la tau farsa. O le me sili ona li o iai tangata. Pape na le winga o ila to wepe fai farsa ma o le atua le o to tele o le farsa. A ilo e mautino o le fale a fio tu ma waile atua. Ona ilo le o le aba ma le mi ngau ile atua. O le aba ma le ana ile atua. Pe a fai e te ilo o le fale a fio tu ma waile atua. Atu langa le iei utaia. E o matala i le farsa, ale u whalongo wa lau ele baenga le o Samaria. E le mwhaitau si tangata Samaria le whapa ia ina wa o tala le ia utaia ma Samaria. E le whea bea ia mea i utaia ma Samaria. Na o Yesu fo ina u whale atu o ia o le utaia. Haleluia. E whamai Samaria e le whea bea ia mea i utaia ma Samaria. Pe o le tala le fine i lunga le vai. E whalonga le tala e sel matautia, ona tari mai leo i utaia ma whapea mai ia te ia. E le ua tonu e ala mato upu. O le Samaria oe, o loo ia te oe fo i le te moni. Whamalo lo le te moni mai a. Se le sona whai o tala tangata. Tau te lau whale upu le na ua mai e le mata upu e fitu wai upu e lo sulfa o le tusilea. Ia whai ma le tonu le whamasino ngā tangata. Ia whai ma le tonu la aua le so ona whamasino, ia whamasino i le whamasino ngā tonu. Ia le ufai me o le Samaria, ta umai o le te moni. A lai matu a ofwa ina ua tuli e Yesu te moni. A tōman whapea tō Yesu ele o ha ule tuli ai te moni ia. Ele o lo uingoa o te tuli ai te moni ia. O le suafa ma walunga ma le loloto la utele o Yesu Keriso. A le suafa ma walunga o le atua. O le langi ma leo te whaie ngānu e ngare. O le suafa o lo utama. O le ingoa o lo utama na ia awina ma. E ti ngā. E lili vau. E si mele ia te i tātou. Tātou whalonga le siufonga o le atua ma le loto o wha mawalaro. E maua lalo lolo loto so se mea te talia ma le loto fia. Mena e ta o le loto salamo. Wha maua lalo le loto mo tātou wawa i atu i le atua. I le tūlanga o i tātou. Ua tali atu Yesu e le iate a ule te moni. A o te ava lava u i lo utama. Tau te le ava mai fo iate a. E ala no tau whapena. O te awa tele ili atua. O le na awina mai a lo utama. Ewe. E sele ti ngā te lo le no upe a whalongo. Ta ule ta mape ta umai. Haleluia. Ia. Na sau mai le langi.
Au le tinga o e pe va ai fa manu yanga ale atua i le istangata. Au e tinga pe va ai i le mamalu o le atua o faalia. Haleluia ilana fana o i latou o e poto i lea mea ma lea mea. 5 o te le sa ili so vi inga. O le tasi o lo sa ili. O lo fa masino foi. O e va fonga. O te le sa ili foi so vi inga. O le tasi o lo sa ili. O lo fa masino foi. O le fa masino mai ya o mea i e fai. Fa masino i o tō mea na e fai. Fa masino i a tea umana o tau tala fo ili ia fiafi. O ia o le atua. Le tau fai ia le. Yesu e fai lo atu. O ia o te le sa unia so vi inga lau te le sau ia vi ia. A pe tau te o ma tau wofu ma tau o iso le o tangata ma tau te le ai. Pa ual mele u tau matua ia te utau. O lo utau mana a wina mai ia. Le oile langi na ia awina maia. Fai e il ngarueng. Ima sumaratasi. E moni o tu fai atu ia te o jou. Ai se tausi ila upu. E le iloa e ia le oti. E o oile ola e whaabau. E le iloa e ia le oti e o oile whaabau. Se tausi mai la upu e le iloa e ia le oti e o oile whaabau. Selemana, ya. Ye pongi safu tanga tapa a o tātou wia. Tau sile upo le atua, tātou whaalongo le si ufonga o le atua. Whaamanu yanga tafe mai le atua i ate i tātou. Ne wa tau mai tātou te leilo le oti. E moi o mai le oti. Ai le o se oti e whaababau i ake i kako. Ai tātou te oti. E si tia i tātou ma aveseina i tātou te mafuta i le mani monimo mano tātou ta ma o i le lamu. Haleluia. Mano tātou wali o Yesu ke riso. Haleluia tuso na ia fola ina le tusi te saloni. Mi ia le ali, praise God. Aleu feta lai mai. E moni o te whai atu i ate o tau ai se tausi i lau upu. E leiloa e ia le oti. E o i le ola e whaava. Nā o le ola e whaava, o le whaatalima i ate i. E le ngata ina ola fia i lalo nei. Ola ori ola sa oloto. E o atu i le tūlanga ma mea umo wa saunia e le atua mō lana whanau. E whaava bau. E masuma lua na whai mai. Leo i utaia i ate i ole nei. Ua mato i loa ua i ate oe le te moni. Ua ti apero amo. Male au perfeta. A ua e whai mai oe. Ai se tausi i lau upu. E leo o le oti i ate ia. E o le whaavau. Tala no ma Yesu whaale nganga e pe on tatou iai le turilo whaale nganga le o tatou sabari ai. Whaale nganga lo wolanga le mana onga le o tatou polokalami. Ia whaale nganga o tatou wolanga. Pupula o tatou mata tatou te ilo ai mea o le langi. Tatou te ilo ai mea o le malo o saunia mo i tatou. E au le lei mamata ngō fie. Le mea ua tā pena e le atua ino nofo ai lana whanau o i latou o e mata tau i lona soafa. O e fia i lona whaali whaarua mai o le lona alopeli. Atoa moro tātou iai. Haleluia i le langi ma le ola e whaavau. E te itangata a. Leu kompea mo i Abrahamo ia Yesu. Ia ono le latou le malamalama. E whaaptai fo ia ono o le upua le atua. Wa mai tātou te loi o le malamalama male le ai o se anganga pa ia na i lea taimi. E malamalama i tangata mata o fi maui e tangata rupa. O tu mai le mano mo oe. Tu mai le mano mo i tā ua. O lo tāpa noa le nei. Haleluia i latou umana pe ua feoti tangata i le taimi lea. E o ti ai. Maua e latou le langi ma le ola e whaabau. Ai se a fiun mea mo oe. Langa fwai na whamai Yesu. Whaamangano atu i ate i latou. Ua latou le loa le mea ua latou whai. E le whai tu ua le tama e whaamangalo le tama. I latou lava na i le taimi o Yesu ke riso na o latou wanga leanga. Tu i whao mo o Yesu i le maliu. Na tala no Yesu i lona tama. Whaamangano atu i ate i latou. Awa ua latou le loa le mea ua latou whai. Wa mai oil ni vai ngole.
Haleluia. O le au mai anga mai le upu ia ta ua. Ina ia ta maralo sima ia o ta ai mapupula o ta mata whalenga. Ma ia o ta ilo le malo le atua. Haleluia. O saungia mo i tatou. Haleluia. Ina ia o tatou maualona mata mo fie le auno. Praise God. Woti apro amo mo le au profeta a ua fai mai oe. Ai se tau sila upu. E leo o leo ti ia te ia o le whaambau. O te i leo upu a. Ia o leo tatou iloa, e o le whaapau tau sila upua le atua. Ai se halanga na mua Yesu Keriso o Yesu Keriso na whaia me uma. Ele o iloa e tangata ia. A oe maa, ua pupula o ta mata whaaleanganga. Ai a whaia o pupula o mata whaaleanganga. La me tate le whaitau wa il tuspa ia. La me tate le sa ili il tuspa ia. Na, ia le la ta whasolo mai e lalo mai. 5:3. Ua sili ea oe ilo mātou to mā o apero am uoti oia. Ma le au profeta uoti lātou. Po ai ea oe e whai ei fua lava oe ia te oe. Oi oe, whalo oi kala Yesu. Wa tau tala, o tala nei li poti, o tala nei e ave, o tala nei fasioti, o ele ai mas e 5 palapalana oia. A ua tau tala whaali Yesu I mea uma. Na leo tau mai apera mo wot, tanga tau mai tino e fioti. Haleluia. O le mafu anga funa al malio Keriso, sa ile tino e anto e fatu la I ele atua. Ia e ilo mauloa, so o stangata e muli ia Yesu. O lona awala le tasi e ui ai. O le langi ma le ola e whaabau e to e fatu la I mai oe mai le oti. Haleluia, malua mafuta male ali I e whaabau. Pe antala no a Yesu ile nu. 5 o tali atu Yesu a whai o te vivi ia u ia tiau. E lea o ngala o vi inga. O lo uta maa o ia na te vi ia mai au. Wa o tō whai mai. O lo o tō watua lea. O lo uta maa lau whakau. O lo uta maa rai le langi. Na te vi ia au. E vivi mai ia tiau. A le u tō whai mai o lo tō uta maa. A le u tō whai mai o lo tō uta maa. O lo tu fa mo lo tu tamale e vivi mai lo tama ia cha o me umolanga na usa we fai me uma na usa we fata unu me uma ta watu ia cha uto le tangata haleluya o le tau vinga mal purul men fai Yesu haleluya ile tau fa polo kala meino le fe au moli ale atua ile nu o yutai haleluya ai mai oi ele o maua es se file mu ia te oe po mous fia ia te oe. Hale, te whaso ato ele upo le atua. Io tatou ilo le upo le atua flaunga e whalis. Tatou whaso ato io tatou ai. O le atua o le manu. O le pa ia o le atua o le mamanu le o le atua o le file mu. Ina ia file mu lo wa inga 5:5 ele ilo foi o ia e outou. A ua iloa lava o ia. A ua ou iloa lava o ia. A fai foi o te fai atu, ua ou lei loa lama o ia. Ona abele o au o le pepelo. E pei o outou peitai. Ua ou lei loa foi. Ua ou lei loa lama. Ua ou I loa lama o ia. O te tausi foi ana polo ai. Mena tau te ola pepelo ai mto uola fa pena tau te ola le. La tala no atu lau forsa I o mala autusiu. Hallelujah. A wato te le ilo hina le tu wale e le iloa fo o ia e outou. A ua iloa lava o ia. A ua o iloa lava o I tau te le iloa e o te lau te hapa I le atua. A outou matua le isi hapa o pelo. Le a inga o le atua. Mai o ini o tatou uo pe ilunga o le atua ma tatou uo e whaitara sanga whailotu. A e whaao a e se le uola pelo a. E se lo wola pelo a e mo mia tato wola fapa ia ina mar tato baba ia tu ile atu praise God me Yesu ona vele o au a fai foi o te fai atu wa o le lo lama o ia ona vele o au o le pepelo la o no so fa ali atu a fai la o te le ilo le atu wa vea uma pepelo ia te ojo hallelujah hallelujah. O apero amolo o tama. Na matu a fia o ia ina ai loa e ia lo ne yaso. Na I loa foi ma oli ai.
po ke ila al fale ke ifa ya to sisa fa to Yesu o apro amolo to tama na matua fia ina ova ayata ina wa matua fia hallelujah praise God iyo alfa na matua fia Abraham leango o ia le na tulai mai o ia le na au mai le atua so iai Isaako hallelujah o le ata le na faali a Abraham na matua fia Abraham ona o le whaolatanga wa ia wa aia ala ia Isaako o ia sulna vi ia le Abraham o toto matua fia o ia ina ailoa e ia nei aso na ia ilo foi ma oli ai ale oli ngale o Abraham avelo natali oli ma fia fa mai le atu o Yehova Israel pa mai le Abraham Yehova Israel mene o le atu na te au mai hallelujah praise le mana mai utai le pe ale mana mai utai ai o matua mana mata o mata baba ia tu ia nei loa e Abraham Yesu nei loa e Abraham feta lainga le atua na au mai ia te e winga so lau whanau e manu iai atunu uma le lalai ale upunale o so lau whanau le iais whanau na vai Abraham le te mine aia tupu mai a Abraham le tangata e toatasi ina ia i loa e Abraham me whapena le tupu mai o le ainga a mata mai le tangata e toatasi o Isaako ale tupu el nu o Israel vi ia leli o whapea mai Yesu ia te ila tau e mone o te whaiatu ia te o tau saha uiai a ole iai Abraham ia leo tau tino a sa uiai ele iai Abraham tua ina whaiatu Yesu a una whaia le langi ma le langi ma mea umalava o iai hallelujah o ngā rue ngā le atua whaali atu hallelujah o lo sau fali lo lilo le ia te tatou poi tanga te pula ona mata o lo nanga ma ia ba ia to male mata utele ile atua ma ba ia to ile atua o fa manu yanga e ala ia Yesu Keriso te va fo mai wala fa pe mai Yesu ia te ila to e moni o te fa ia to tu sa u iai a ole iai Abraham ona la to fit ta ngofile ima e fetongi ia te ia. Ia le uoso le le wata watu tau tino le solo le tamalo atu li oso ele ainga i maa ia le atu praise God. Ape ufa atu ia te ewo uva ai ia Yesu. Ape ufa atu ia te ewo uva ai ile atu. Ole asautala. Ape ufa atu ia te oil ne ia fiafi. Fai maile atua, hallelujah, o lana whana uma loto mama, waba ai la tau ile atua. Amu ia loto mama, la tau te loa atu le atua. Whewhepea whai atu i atu ewa wa ai atu i whafonga o le atua. Mai manuia o le atua, e wa ai ati ngā mawhainga tae a ngai mai, la lea ngai mai ma le atua. Hallelujah, lale o ngā to tonu mai ai le atua ma mea uma, malutia ma pui ar soifua marolanga. O le asa utala pe au whaiatu i ate oil ne ia fiafi. O le atali o le atua ai a oe. Hallelujah. Io e tātou te tau tala i le tali tonunga male. O le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu male ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Muna fitala Yesu. Amu ia e loto mama. Lātou te loa atu le atua. Amu ia e whātou pule file mu e taua i lātou o whānau le atua. Amu ia e wha maua lalo a wā, e o la tau le malo le lani. O feta lainga ia Yesu, mi ia leli, na wha malo si mai e ilona ainga, na wha malo si mai e i le auso, na wha malo si mai e i a iuta ia, a o lato ia i le sauninga i lunga o le mauma. Mi ia leli, ainga o le atua le nei a fia unga le atua mo oe. Moa uma i tātou mo whai loa atu i Yesu mea ai langa nui maa. So le whaalongolo walo loto te lele alo le upo le atu. Pei ona uwhatu i ate oe. Hallelujah, ao ona e loa atu le atua i te miuma.
Yo ia se te whano ina o tau se te whano po o tu i maa se te whano. Sto ia wa noa na mawe se te whano na whape iu taia. To ia ina wa o i loa atu le atua. O malona alo o i le itu tamatau. O na o ti leo se te whano. A o tau ai ele no. Alelui o le mele i o tatou ana o le mele i o tatou mātata. Uma i o maua wa noa i a te oe. Hallelujah, te tali tonu e te tala no o au. Wa ova ai i le atua. E a le atua. O le mamalu malo na sirisi. Na te whaatupu o le filemu. Na te au mailo malosi. O te le mawhaia se mea. Pe a whaie au noa u male atua. O le anganga o le atua o te tautalai. O le anganga o le atua o te malosi ai. O le nganga o le atua o te wala awai au mailau whamalonga e ala i wha lava o keriso. Ona marolo ai le o le tino le mafaufau. Atoa male anganga. Iei le ngalei o le atua le nei a whiawha manu i atu le atua. A ngai meisi o tatou ainga le tatou poloka lame le nei a whiawhi. Ona o Yesu lo tatou wali i mara tatou whaola. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Amen, amen.